بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана субхьанаху ва таӀала муьтӀахь хила аьлла. Юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀана муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь хилчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хилалаш. Дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хилалаш. АллахӀ Дала Ӏамалш дойр ю шу, АллахӀ Дала къинош шун гечдийр ду шуна. Далла, субхьанаху ва таӀала, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, кханалечу къематдийнахь Цо Шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай дӀадахана хутбангахь ма-аллара, вай шена чохь долуш долу хӀара бутт, вай сийлахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла бутт бу хӀара. Цундела кху баттахь вай дуьйцур долуш долу къамел пайхамарх лаьцна хир ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай дӀадахана хутбангахь веза везаш хилар дийцара вай. Тахана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха везаш хилла те асхьабашна? Ткъа хӀунда веза веза те вайна иза аьлча, цунах цхьа кӀеззиг хьахор ду вай, иншааллаху таӀала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар гергара волуш, уггар гӀоли, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа нахах уггар гӀолинарг хилла-кх Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. Цуьнан и пайхамар везар, цуьнан дахарехь цхьадолу хӀума вай хьахийча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дан дезаш волуш, и хӀижрат дар тӀаьхьатеттина хилла цо, Абу Бакарега, радияллаху Ӏанху, саца аьлла хилла цо. И дан хан тӀееанчу хенахь Абу Бакаре хӀижрат дан волий ша дӀахаийтича, «الصحبة يا رسول الله, ша хьоьца хӀижрате вогӀуш ву», аьлча, хаза хетта вилхина-кх иза. Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, и некъ боккхуш, цуьнан гӀо деш, цуьнан аьтто, цуьнан диканна хьожур ву-кх ша аьлла, шен хазахетарна вилхина-кх иза. Юха и дӀавоьдучу хенахь, хьалхаваьлла воьдуш хилла иза, я тӀаьхьахӀоьттина воьдуш хилла иза. Ахь хӀун леладо аьлча, и тӀаьхьахӀоьттина ша вар бахьана хӀун ду аьлча, и тӀаьхьа богӀуш вайна, цуьнан тӀаьхьа бевлла ма хиллий уьш. Уьш тӀекхачахь, тӀаккха хьо ларвийр ву ша, нагахь санна хьалха хьуна цхьа мостагӀа дуьхьал ваьлла валахь, хьалха волу ша, тӀаккха хьо хьалха болчарах хьо ларвархьама олий. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цхьа хӀума хиларна кхоьруш, цуьнан цхьа кӀеззиг зе хиларна кхоьруш, массо а агӀо волуш пайхамарна и ларвеш, цуьнан цхьа хӀума хиларна, зе хиларна кхоьруш вогӀуш хилла-кх Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. И хьегӀа чу уьш боьлхучу хенахь, Абу Бакарс цкъа ша и чохь хӀун ду хьожур ву аьлла, и пайхамар чу валале и меттиг цуьнан кечйина, и цхьа меттиг, и дӀакъовлаза йисина йолу, цига шен ког белча, цу чохь йолу хӀумо катоьхча, и катоьхна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наб кхетта волу дера, И сама ца ваккхархьама, са детташ Ӏийна-кх иза лазарна, и бӀаьрхи пайхамар тӀе а доьжна, и сама валлалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар тӀаккха шен туй эрдан беркате цунах АллахӀ Дала дарба а дина цуьнан. Абу Бакарна пайхамар везар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадолу суьрташах сурт ду хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀбатехь ламаз деш волуш, и Делан мостагӀой тӀе а кхетта, цуьнан легаш Ӏуьйдучу хенахь, и лазо дагахь, и вен дагахь, Абу Бакар тӀе а кхетта: «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟» Шен Дела АллахӀ ву аьлла стаг вен гӀерташ ду шу аьлла, цуьнан гӀо даьккхинарг ву-кх Абу Бакар, радияллаху Ӏанху. Массо а и гагуш, и гӀо даккха кхерабелла болчу хенахь. И пайхамар везар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашах, масалан, СаӀд бин МуӀаз бохуш цхьа сахьаби хилла пайхамаре. Цо Бадрангахь уьш гӀазотен кечбелла а болуш, «أشيروا إلي», аьлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега дистхила бохург ду иза, шайн дагахь дерг хаийта шайна аьлла. МухӀажиринашах вистхилла, делахь ансаршах вистхилларг СаӀд бин МуӀаз ву, цо хӀун аьлла пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا رسول الله, — боху цо, — хӀай Делан элча, هذه أموالنا بين يديك. Хьуна хьалха вахьадехкина хӀара тхан бахам бу хӀара. خذ منها ما شئت ودع منها ما شئت. Хьайна луъург иза бахамах хьаоьцур бу ахь, хьайна луъург Ӏада а дуьтур ду ахьа. وما أخذته منها كان أحب إلينا مما تركته. Ахь хьаэцнарг тхуна гуттара а дезаш ма ду хьуна, ахь дуьту бухахь дитинчул а. И ахь хьаэцнарг гӀоле ма хета хьуна тхуна, ахь бухахь дуьтучул а. لو استعرضت بنا البحر لخضناه معك. Тхоьца иза хӀорда чу вахча хьуна тӀаьххье хӀорда чу догӀур ма ду тхо. ما تخلف منا أحد, цхьаллиг вара цхьаъ тхо дӀакъаьстар ма вацара. إنا والله لصبر في الحرب صدق عند اللقاء. Тхо, АллахӀ Делаца дуй ма бу хьуна оха, и Делан мостагӀана тхо дуьхьал даханчул тӀаьхьа, тхо собаре а долуш, оха дийр ду аьлларг бакъонца чекхдоккхур долуш къонахой ма ду хьуна тхо. فامض بنا يا رسول الله, тхо а эций, хьайна АллахӀ Дала амар динчу хьан луучу дӀагӀо аьлла-кх цо. СаӀд бин МуӀаз ву иза. Цо вайна къануну давла олу-кх вай цунах. Мировой закон, или государственный закон, эр ду-кх вай оьрсаша ма де. И ду-кх вайна цо вахьадиллинарг, вай муха хила деза, вай муха хила деза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везаш хилла царна. Ӏали бин Аби ТӀалибе хаьттина, муха дара шу пайхамар везар, Ӏалайхиссалату вассалам? كان والله, боху, валлахӀи, ас Делаца дуй ма бу хьуна, كان أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا. Тхан доьзаллел, тхан зударшал, тхан нанал, тхан дел, массаралла шийла хи, йовхачу денахь деана долу шийла хилла дукха везаш ма вара тхуна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏурва бин МасӀуд бохуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа сахьаби. Иза мушрик волчу хенахь, и мушрик Къурайши цӀарах веана иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа муфавадат йолчу хенахь, цо хӀун боху пайхамар хьокъехь? «والله, — боху цо, — لقد وفدت على الملوك ووفدت على قيصر وكسرى والنجاشي». Ша дуккха паччахьашна тӀе вахана ша, боху, Къайсар тӀе вахана ша, Кисра тӀе вахана, Наджашин тӀе вахана. «والله إن رأيت ملكا قط يعظمه أصحابه ما يعظم أصحاب محمد محمدا». Цхьаллиг вара цхьа паччахь ма ца гина шена, шен къомо сий деш, лерам беш, Мухьаммад пайхамаре асхьабаша Мухьаммад пайхамаре деш долу сий санна. «والله إن تنخم نخامة إلا وقعت في كف رجل منهم». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, багара туй ма ца дожар боху, церан цхьаьна кара доьжжа бай, юха и шайна тӀе а хьокхуш цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дича, и амар кхочушдан сиха ма лора уьш боху. «وإذا توضأ», цо ламаз эцча, и ламаз эцна долу хи, цуьнах беркат эца, къовсий къийса ма лора уьш аьлла боху. «وإذا تكلم», пайхамар къамел дечу хенахь, «خفضوا أصواتهم عنده», шайн аьзнаш лаха ма дора цара, шайн совце, матош совца ма йора цара. «وما يحدون إليه النظر تعظيما له». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сий деш, цуьнан юьхь-дуьхьал тӀехьовш ма бацара уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сий деш, цуьнан юьхь-дуьхьал тӀехьовш ма бацара уьш. АллахӀ Дала Къуръан чохь: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». ХӀара аят хьенан хьокъехь доьссина ду? Уггар хьалха аято бохург хӀун ду? АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, Делан Элчана муьтӀахь хилларг, уьш хьаьнца хир бу аьлча, АллахӀ Дала шен ниӀмат делла болуш болу пайхамаршцаний, бакъ лийна болу, АллахӀ Дала бохург бакъдеш хилла болу сиддикъиншцаний, والشهداء, гӀазоташцаний, والصالحين, Делан гергара болуш дика нахацаний, цаьрца хир бу уьш боху. ХӀара хьенан хьокъехь доьссина ду хӀара аят аьлча, Савбан бохуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хадим, мавла, цуьнан лай хилла-кх иза, цуьнан гӀуллакхе хьош хилла ву-кх иза. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дукха везаш хилла цуьнан. Цхьана дийнахь пайхамар тӀевеара и боху, юьхь хийцаелла йолуш. Пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀун бахьана ду хьан юьхь хийцаялар?» аьлла. فقال: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, ما بي مرض ولا وجع». Шен цхьаллиг вара цхьа цамгар ма яц хьуна, я цхьаллиг вара цхьа лазар ма дац хьуна. Делахь а, хьо шена ца гуш, хьуна чӀогӀа сагатдеш, хьуна сагатдар доцург, хьо дукха везар доцург, кхин цхьа цамгар ма яц хьуна шегахь, ша эхарт дагадеача, боху цо, АллахӀ ша гене а ваьккхина хьуна, хьуна лакхара меттиг а елла, шена лахара меттиг а елла, хьо ялсамане чохь шена ца гарна, оцунна сагатдеш ву ша. Я хьо ялсамане а вахана, ша ялсамане чу ца водахь, хьо цкъа а гур вац-кх шена аьлла, оцунна сагатдеш ву ша аьлла. ТӀаккха доьссина ду иза аят. Вайна цхьа дийцина долу. ТӀаккха цул хьокъехь, цул совнах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «المرء مع من أحب», аьлла, къонах шена везачунна царна хир ву-кх аьлла. И хезначул тӀаьхьа Анас бин Малика иза хьадисан чӀогӀа хазахийтара шена аьлла, хӀунда аьлча шена Делан Элча веза боху цо, Ӏалайхиссалату вассалам, шена Абу Бакр веза, шена Ӏумар веза, шена Ӏусман веза аьлла цо. И пайхамар везар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза стегаршкахь хилла ца Ӏаш, зударшкахь хилла-кх иза. Бану Динар бохуш цхьа тайпанера цхьа зуда хилла, ансаршах йолуш йолу. ГӀазотехь да велла хилла цуьнан, ваша велла хилла цуьнан, майра велла хилла цуьнан. И цуьнан да велча, ваша велча, цуьнан майра велча, цуьнан церан тезет эцна тӀебаьхкина-кх пайхамаран асхьабаша: «Дала гечдойла хьан майрачунна, Дала гечдойла хьан дена, Дала гечдойла хьан вешина», – аьлла. Делахь а, «ما فعل رسول الله», – боху цо, Делан Элчан хьал муха ду? Делан Элчано хӀун дина аьлла. فقالوا, цара элира боху: «خيرا يا أم فلان», – аьлла. «ХӀай, хьенехчун нана», – аьлла, цуьнан цӀе а яьккхина, «дика ву иза», – элира цара боху. «الحمد لله, Далла хастам бу». «Гайтийша шена», – элира боху тӀаккха и зудчо. فأشير لها إليه, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, догӀехь ву аьлла тӀе пӀелг хьажийча, тӀаккха цо элира боху: «كل مصيبة بعدك جلل أو هين يا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Муьлхха а бала хьуна хӀума ца хилчахьана, муьлхха а бала жима бу, муьлхха а бала бай бу, муьлхха а бала лалур болуш бу аьлла. Амма хьуна цхьа хӀума хилахь, лалур долуш дац хьуна тхо аьлла. И зударшкахь хилла ца Ӏаш, и пайхамар везар, Ӏалайхиссалату вассалам, кегий берашкахь хилла-кх иза. Ухьуд, Бадр гӀазот долчу хенахь Ӏабдуррахьман бин Ӏавфина цхьа жима ши кӀант веана-кх тӀе, кхийттара ваьлла волуш волу жима ши кӀант веана-кх. Цхьамма аьлла цуьнга, Абу ЖахӀил стенгахь ву аьлла. ХӀун дора ахь цуьнан аьлча? Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, луьйш хезира шена иза, ша АллахӀ Делаца чӀагӀо ма ю, и нагахь санна гахь, и ца вуьйш Ӏийр ма вац ша аьлла. И цо и бохуш волуш, цуьнах цецваьлла Ӏабдуррахьман бин Ӏавф волуш, шолгӀаниг тӀевеара боху, и вукхо аьлларг олуш, стенгахь ву Абу ЖахӀил. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьокъехь цо цхьа вон хӀума олуш хезна, и дуьхьал кхаьчча, и вуьйр ву аьлла, йина чӀагӀо ма ю шен аьлла. И догӀехь ву шуна шун накъост аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Ӏабдуррахьман бин Ӏавф, и цигахь ву аьлча, тӀе а вахана, вевира цаьршимма боху. ХӀунда веза шу вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? ХӀунда веза вайна иза? Дера веза АллахӀ Далла и везаш волу дера уггар хьалха. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Хьабиб аьлла-кх цунах, АллахӀ Дала шена везаш ву аьлла-кх цунах. АллахӀ Дала везарг вайна хӀунда ца везаш ву? АллахӀ Дала везаш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веза везаш ву вайна. АллахӀ Дала дезаш долу массо а хӀума деза дезаш ду вайна, и АллахӀ Дела вай везаш долу дера, субхьанаху ва таӀала. ХӀунда веза веза вайна шозлагӀа аьлча, вай ийман кхочуш дац и вай везаш вацахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده والناس أجمعين». Шен са карахь долчунца дуй ма буу ша, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату, шу ийман цхьанне кхочуш ма дац хьуна, нагахь санна ша шен сил, шен берал хӀокху дуьнен чохь мел долу адамалла дукха везаш вацахь. И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀуманал дукха везаш ву вайна, хӀунда аьлча цуьнан тӀаьхье бен ялсамане гӀур долуш дац вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда веза вайна дукха аьлча, массо а нахах уггар гӀолинаг, уггар сийлахь верг, уггар сий дерг, уггар комаьршанаг хилла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а Ӏаламашна къинхетаман ваийтина ву-кх Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела веза вайна иза. Шен уммат доьхуш хилла-кх пайхамар даимана. Цхьана дийнахь Ӏайша тӀе а еана, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дехьа шена аьлла-кх цо: «اللهم اغفر لها ما تقدم من ذنبها وما تأخر», аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшана: «ДӀадахана, тӀедогӀур долу къиношна гечде ахь», аьлла, дехча хаза хеттара-кх Ӏайшина. Елаелла-кх иза. Хаза хийтара хьуна аьлча, хӀара доӀа шен умматан ша хӀора ламазехь до хьуна аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кханалечу къематдийнахь шен уммат доьхур дерг ву-кх и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ШафаӀат да ву-кх и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела веза вайна иза. Цул совнах АллахӀ Дала хӀун боху пайхамаран хьокъехь: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم». Шух волуш элча веана шуна, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Шуьгахь и долуш долу хӀуманна, и Дела реза вацар шуьгахь долуш долу хӀуманна, и дезаш вац иза. Цуьнан са гатта ву иза, шун иймане дахка, шу АллахӀ Дала бохучехь нисдалара суьтар ву иза. Муъмин нахаца кӀеди а волуш, къинхетаме ву иза, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала пайхамаран хьокъехь. Цундела веза везаш ву иза. ХӀара Делан дин дӀакхайкхош вайна, вай хӀокху боданашкара нуьре догӀуш, къахьегна-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен са ца кхоош, шен ахча ца кхоош, шен хан ца кхоош. Делахь и пайхамар везар муха хила дезаш ду те вай? Муха хила дезаш те вай пайхамар? Тахана, алхьамдулиллахӀ, хаза хӀокху баттахь дуккхачу наха пайхамар хьастош нах гулбина, дуккха сагӀанаш догӀур ду. Дика хӀума ду сагӀа даккхар, сагӀа даккха дезаш ду вай, дика хӀума ду иза. Делахь цу тӀехь чекхдолуй те вай пайхамар везар аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу тӀехь чекхдолуш дац иза. Вай АллахӀ Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, везаш валахь, АллахӀ Делан элчано мел аьлларг деза дезаш ду вайна. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга де бохург деза дезаш ду вайна, хӀунда аьлча Дала: «ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайга де аьлларг делушне, цо ма де аьлларг Ӏаддиталушне, аьлла дела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. «يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله», боху АллахӀ Дала, «واتقوا الله إن الله سميع عليم». Ай, пайхамар хьадис вайна хезча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху шуна бохуш, къамел хезча, вай батош дӀакъовла еза вай. Вай Ӏад Ӏа дезаш ду, дист ца хуьлуш, Делан элчано боху аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул совнах Делан элчано хьадеана долу хӀума нисса хьадеанехь, и бакъдина, цо бохург кхочушдан гӀерта дезаш ду вай ницкъ кхочу барамехь. Цундела АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا», аьлла, муъмин нахе кхайкхам бина: «لا تقدموا بين يدي الله ورسوله». Далла, Делан элчана хьалха ма гӀерталушне аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахочу хенахь гӀиллакх хила деза вайгахь. Мухьаммада аьллера, Мухьаммад веанера бохуш ала дезаш дац вай иза. Тахана дуккха дешна нахана юкъахь хеза вайна и къамел: «Мухьаммад, Мухьаммад», олий. Муьлха Мухьаммад ву ахь вуьйцург? Мухьаммадаш дуккха а бу, амма Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ бен вац. Цундела Мухьаммад аьллачул тӀаьхьа Делан элча аьлла, пайхамар салават дуьллуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам аьлла, иштта яккха езаш ю цуьнан цӀе. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и пайхамар шен цӀе йоккхучу хенахь: «وما كان محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل», аьлла. И Мухьаммад аьлча тӀаьххье Делан элча вара аьлла-кх цо иза. Амма кхин пайхамар шен цӀерца а хьахочу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала: «يا رسول الله، أو رسول الله، أو نبي الله», олий, Делан элча, я Делан пайхамар аьлла бен хьахийна вац иза. Пайхамар хьадис дуьйцучу хенахь, и хьадис дуьйцучу хенахь вай хьал муха хила деза аьлча, вайн масал гайтина Анас бин Маликс. Аьлча Малик бин Анас гайтина вайна иза, СаӀид бин Мусаййибс гайтина вайна иза. Малик бин Анаса пайхамар хьадис дуьйцучу хенахь, ламаз оьций, лийча а луьйчий, тӀе цӀена бедар юхий, шена Ӏатар хӀума а тухий, вахьа а хуий, ТӀаккха бен пайхамар хьадис дуьйцуш ца хилла цо, пайхамарца гӀиллакх лоцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. СаӀид бин Мусаййиб ша меттахь вижина, цомгуш волчу хенахь, пайхамар хьадис шега дийца аьлча, хьала гӀаттой, ваха а веша аьлла цо, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис вижина а волуш дийца ца лаьа шена аьлла. Цундела пайхамар везар муха хила деза вай аьлча, АллахӀ Дала: «Къул ин кунтум тухьиббуналлахӀа фаттабиӀуни юхьбибкумуллахӀу ва ягъфир лакум зунубакум, валлахӀу гъафурур рахьим». Ахьа ала боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, шу Дела везаш делахь, шена тӀаьхьа даза, хьайна тӀаьхьа база ала цаьрга. АллахӀ Далла а дезар ду шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна, АллахӀ Дела гечдеш къинхетаме ву шуна. Цул совнах массо а вай хӀуманна тӀехь масал хила дезаш ду-кх вайн пайхамар. Муьлхха а хӀокху дахарехь масал ду вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча АллахӀ Дала шен хьокъехь: «Лакъад кана лакум фи РасулиллахӀи усватун хьасана лиман кана ярджуллахӀа вал явмал ахир ва закараллахӀа касира». АллахӀ Дела везачунна, эхарт дезачунна, Дела дукха хьехочунна пайхамарегахь масал ду шуна боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай АллахӀ Далла дезаш хиллачарах вай лууш делахь, АллахӀ Дела везачарах вай хила лууш делахь, вай Дела дукха хьехочарах хила лууш делахь, вайна ялсамане езахь, пайхамарех масал дан деза вай, вай дахарехь массо а хӀуманна тӀехь. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар ду-кх пайхамар везарх? ХӀунда дуьллуш ду те вай пайхамар салават, Ӏалайхиссалату вассалам? Уггар хьалха пайхамара салават диллар, и пайхамар хьастар ду иза. Вай хьаьстина ца Ӏаш, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Цуьнан сийлалла, цуьнан лакха йолуш йолу меттиг билгал ю вай йоккхуш, пайхамар салават дилларца, Ӏалайхиссалату вассалам. И пайхамар дин массо а динел гӀоли дин хилар, и ду вай билгалдоккхуш пайхамар салават дилларца, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «Юридуна лиютфиу нураллахӀи биафвахӀихӀим, валлахӀу мутимму нурихӀи валав карихӀал кафирун». Шайн лаамашца, шайн дегӀан лаамашца АллахӀ Делан нур дӀадайа гӀерташ бу уьш, АллахӀ Делан нур кхочуш хир долуш ду, алца керстанахана мел ца лаахь. ХӀунда дуьллуш ду вай пайхамар салават аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахавар даиманна хилийтархьама, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: «Ва рафаӀна лака зикрак», хьан хьахавар айбинера оха боху. И даиманна и хьехош вай хилархьама. ХӀунда дуьллуш ду вай пайхамар салават аьлча, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Инна мин афдали айямикум», уггар гӀоли деношах, «явмул жумӀа», пӀераскан де ду шуна боху, «фихӀи хуликъа Адам, ва фихӀи къубид», Адам пайхамар хӀокху ден чохь кхоьллина ву шуна, хӀокху чохь вала а велла шуна иза, къематде хӀокху чохь хӀуттур долуш ду шуна, «фа аксиру Ӏалаййа минас салат», аьлла-кх цо, шена салават дукха диллалаш хӀокху денахь аьлла, «фа инна салатакум маӀрудатун Ӏалаййа». Аша диллина долу салават шена тӀедогӀуш ду шуна аьлла. ХӀунда догӀуш ду пайхамар тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаьллинчу къематденахь шахӀид, вайна теш хир волу дела иза. Вай теш хилархьама, вай динарг цуьнан тӀедогӀуш ду шуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул совнах пайхамарх салават хӀунда дуьллуш ду вай аьлча, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана денахь хаза самукъадаьлла вара боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара дийцинарг Ӏабдуллах бин Аби ТӀалхьа ву. «ИннахӀу атани малак», боху тӀаккха пайхамар, цхьа малак деанера шена, Жабраил деанера шена. «Факъала: я Мухьаммад, Мухьаммад, я Мухьаммад», элира цо, «инна Раббака якъулу», АллахӀ Дала боху, хьан Дала боху хьоьга аьлла. «Ама юрдика аннахӀу ла юсалли Ӏалайка ахьадун илла саллайту Ӏалайхи Ӏашран?» Хьо реза хир варий тӀа, боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала, хьо реза хир варий, хьан умматехь муьлхха а цхьамма хьуна салават дилча, АллахӀ Дала цуьнан дуьхьал уьттаза салават дилча, хьо реза хир варий аьлла. АллахӀ Дала уьттаза вайх къинхетам беш хилча, АллахӀ Дала уьттаза вайх гечдеш хилча, вай цкъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллина аьлла, цундела пайхамар салават дуьллу-кх вай. Цундела аьлла-кх АллахӀ Дала вайга: «Я айюхӀаллазина аману саллу Ӏалайхи ва саллиму таслима», аьлла. АллахӀ Дала и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везачарах дойла вай. И пайхамар салават дукха дуьллучарах а, и пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа дозучарах а, цо бохург дичарах, цо ма де бохург Ӏаддичарах дойла вай. ВалхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.